Khogendra Jamatia, CPM ni montri chalangkha. Bo khe aisuk basawi peret mwthwngo. Pura yang mai rajak, sira mat ki mat, sira mukhuni khibo sap. TSBF. TSBF. Sira hai pura Jiten Chaudhary songsa aphuru peret ma thung. Chwng jotono peret thwngnai rok mang si aphuru. Ekmatro ang nukmani Radha Charan no simi ang TSF khaimani nukya kho. Robindra Kishore je borok riganai birudde ang miya bo ma saka kaisa muitu panda o. 1975 salo Esrai Bazaro Ranjit ni bupha, Tiger ni bupha ni a dugan kolokma o aswk watwi sek sek. A jora chwng hasingni lai kholi tulai mairang tairang kwrwi watwi sek sek mano. Mwtwi wngkha bo mai kaisa abo mai bai mon mai gabo. Abo kongrai manjak mai. Jora phungo, jora phungya. A jora ta, a jora kuno current bo kwrwi. Current ni kokno chwng imang se uansuk maya. Khe amo twi khlaiwi mo TSF phaite, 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 phaite 55 bosor wngkha. Tini jodi uswkang Shillongo ma saka, tini TSF jodi kwrwi khe a jora, Shillong ni kiphilwi phaiwi TCS ni IAS officer wngla khamu, TPS ni IPS wngla khamu. Kwbangma, ebong kwbangma BDO, SDO, engineer, doctor, layman, businessman, TSF ni hoite khlaijak. Ebong TSF tongo hwnwi no tini oro naithok naithok, tini research wng totra mano. Kwmai thangkha. Para para kakhai, rignai kanai kwrwi kha tin ber, rignai tin ber saide man, a sari sitra no ekdom chabwi thap. Jotoni se sodor south o kwma kha, a jora o. Khwai kwmane rignai kanai school o toman agul thana to kok tok kus kwrwi kha. Tiprasa bai Tiprasa se TSF khai ulo se saimanai borok. Danondo bai chini ko se. Sida Bangla salai sida, sida pa Henry kok salai mani koboi. Jokhon TSF khaimani pore. A bwswk, bwswk khe abo tungo tungkung thaka ta. Revive, eto dakti dakti current hai sing thangsu. Tini aswk khe phaiwi tini oro phai sogwi. Sudu abuya, Kokborok bai ma phwrwngnai. O Kokborok bai ma phwrwngnai o aino maino khlaikha. 10 October, 10 October hwnkhe sida protekti bosor 10 October Agartala o aino maino. Nipen Chakraborty coalition montri, ni aphuru swarashtra montri. 75, ani boyos khub kom aphuru. Aphuru ni simi jodi ang TSF khlaiya khai. Ang 1983 o ang TSF yakarya. TUJS o sotonwi twlangjakha, jehetu ang chakri bo khailiya. A jorani simino ei je kwcharo 77, 78, 79, 70, mane 80, 81, 82, aswk jora TSF ni je struggle, dophani bagwi je choba khlaimani, kwbangma dukho kosto mankha. Hai phano chwng tos tongthogo aphuru. Ang nai nai mani sat bar romjakha, char bar khe jail o twlangjakha. Hai phano bwswk tongthok, bujago, khuktwi musujago, wanjwi rok bai bukhuk sitra sajago, hai phano se tongthogo. Tamoni bagwi? Dophani bagwi ang jail o chopjak. Dophano phiyoknani bagwi ang jail o chopjak kha, bujak kha, kami ma yakar kha. Hai phano ani dukho kwrwi. Boni bagwi jora jorkha muitu mano, tabuk leader of opposition, LOP. Animesh Debbarma song jokhon class 8 o pori tongphuru, ang aphuru kaisa division ni president si. 7 da 8 o jani. Omtwi it gari balu sakani kwrwi sakani nokhorwi Khowai government school o thangwi borokno TSF ni je bini niti adorsho abono chwng ma saio. Tabuk kuno aphuru kuno chini kuno mane chanani nwngnani kuno chwng uansukya. Ri chum kannani bo uansukya. Chwng jokhon Dumasora thangkha, Longtraio jokhon thangkha hwnkhe, a jagao ontoto 3 mas. Korbuk thangkha pura elaka Ailmara, nini Silasori twi khe waisa paithak 3 mas ni age chwng tei nongkhorya. Tinini hai salo hwnkhe chwng 24 tarik ni simi no chini sara Tripura ni protekti division committee je tongmani, a division o conference khlai, miya saring simi rwchaplaio, musuklaio, kwbangma program khaima pore khai tinini thik 8ta ni bisingo khai pura chini student rok, volunteers, bwrwi side kaisa, chwla side kaisa. Ekdom emon bhabe chwng salute rwo, omo to 55 bosorni flag, mo chini mo flag wngliya. Chini bana mwtwi kohoi rok chwng nukya kho. Sirai phor, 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 phor wngwi sirai khum. A jora o se aswkhe naithok. Chwng jokhon kendro sonmilon, rajyo sonmilon ta jokhon wngmani jorao.